Yuk subscribe channel YouTube Toba TV dan nyalakan loncengnya ya. Punguan Serikat Tani Toba patupa ulaon na metmet marningot Hari Tani Nasional di tanggal 24 bulan 9 na salpu. Di ulaon i dipasahat angka pangula do holso ni rohana lumobi angka pangula na marhuta di Toba on. Di ulaon i dijou Serikat Tani Toba do angka panurat, jala marhite panurat i ma dipasahat angka nasida holso ni rohana, tarsingot tu angka pangulaan di Toba on. Holso roha ni angka pangula tardok ma disi maol ni ugan subsidi dohot haojahan ni tano pangulaan. Ndang holan na dua i alai adong dope angka na asing na diholsohon ni angka pangula tardok ma di bidang hasehaton dohot pendidikan. Di mana persoalan-persoalan yang sering kami hadapi sebagai Serikat Tani Toba, termasuk itu hak atas tanah, baik itu di mana kami selagi untuk memperjuangkan tanah kami, di mana pihak kepolisian selalu melakukan tindakan represif. Yang berikut, kami juga mengharapkan kepada pemerintah kabupaten bahwasanya kami dari Serikat Tani Toba juga mengalami beberapa kendala di bidang pertanian. Seperti yang kita sebutkan tadi, di mana ketika masyarakat petani panen, di mana harga selalu turun. Makanya kita mengharapkan supaya pemerintah kabupaten untuk ke depan membentuk yang namanya perusda atau semacam pasar lelang untuk menjamin harga ketika petani panen. Dihirim angka nasida do anggiat di masa pangkobasion ni Amang Poltak Sitorus gabe pangulu di Toba on, boi dipadenggan pamarenta angka holso roha ni pangula i. Sian Toba, Toba TV mambaritahon. Saksikan program Toba TV dan live streaming Toba News di channel YouTube Toba TV. Jangan lupa follow sosial media kami untuk info terupdate atau kunjungi website kami di www.tobatv.com.